Республикаса юралысь тшӧктіс кывзыны министръяслы регионса Общественнӧй палаталысь видзӧдлас. Ми вӧчам ӧти удж, бурмӧдам олӧм кар-районъясын, пасйис Владимир Уйба. Общественнӧй палатаын веськӧдлысьяскӧд аддзысьлігӧн сёрнитісны тайӧ созывлӧн вӧчӧм удж йылысь да пуктісны водзӧ вылӧ могъяс. Обратная связь очень важна и по сделанному, это во-первых, и по тому, что народ-то должен услышать и увидеть. Потому что мы-то можем там между собой всё-таки сказать: всё, там поручение друг другу дали, выполнили, мы молодцы. Думаю, что мы достаточно быстро отработаем протокол, я вам его отдам, вы его посмотрите, согласуете, и дальше, что значит, за работу. Республикаса веськӧдлысь бура донъяліс «Час с министром» уджтас. Ӧтуввезйын трансляция видзӧдісны матӧ 500 сюрс морт. Уна мытшӧд артмис венны веськыд эфирын. Палатаӧ пырысьяс уджалӧны регионса ведомствояс сӧветъясын, видзӧдӧны канму программаяс да нацпроектъяс олӧмӧ пӧртӧм бӧрся. Общественникъяс пасйисны, мый юралыськӧд ӧтвыв венӧны йӧзлысь сьӧкыд мытшӧдъяс. Шуам, Эжваса больничаын вердӧм серти. Тайӧ лоӧмтор вылас ёна норасисны олысьяс. Ӧні ставыс мунӧ бурлань, а уджалысьяс велӧдчӧны. Это были и руководящий состав, это были врачи, это были медицинские сестры, это были технические работники. Их учили корпоративной культуре, их учили дисциплине, их учили общаться друг с другом. Знаете, когда они прошли это обучение, как в больнице отметили, что другая атмосфера стала не только между друг другом, но и, в общем-то, в отношении к пациентам. Общественнӧй палата зільӧ «Безопасное детство» уджтасӧн. Кык воӧн унатор нин артмис. Выль вӧзйӧм — дасьтыны регионын шыбитӧм инъяслысь реестр, а сэсся ылыстны наысь том йӧзӧс. Шуам, Киров нима парк дорын пристань, сэні пыр чукӧртчӧны. Тшӧтш и войся клубъяс, на вылӧ норасьӧны олысьяс.